Naragsagti panagserbi ken Jesus, ragut masara adi mabubos isa una nagimasen matangger hinal daw pumat Naragsakti panagserbi ken Jesus, umat patek ti inaldaw. Nupay daduma narigat iti dalan maparagsak ka nga inaldaw. Napatek ti panagserbi ken Jesus, uray no anya di mapasamak nabak na nga asiri masarakan ken kuana iti inaldahaw. Naragsakti panagserbi ken Jesus, umat patek ti inaldaw. Nupay daduma narigat iti dalan maparagsak nga inaldaw. Nupay no dadumadalan narigat ket litliday kas lamang igawid ngem ti manubutay di manubalit ti panagserbi na patek. Naragsakti panagserbi ken Jesus, umat patek ti inaldaw. Nupay daduma narigat iti dalan maparagsak ka nga inaldaw. Agtuloy tay nga ruti panagserbi namay ken rigat aldaw rabii kakel lagundu namang ni binibi kay langit ayat na sudi. Naragsakti panagserbi
ng